Järgmine külaline on samuti suur praktik. Ta esindab suurt ettevõtet ja suuri ettevõtjaid. Vladimir Isotov, tervitame teda. Tere päevast kõigile. Kas on häälest on juba kuulda, et sa oled direktor? Ta on Hotell Inger arendusdirektor. Kas te teate, kus Hotell Inger asub? Kõik külalised teavad, see on Narva kõige suurem hotell, 83 numbrituba, erinevate klassidega, suur restoran, spa, kosmeetika, teenused ja muud on seal olemas. Tere tulemast, inger.ee on tema aadress veebis. Kasutan võimalust reklaamida, see on üks samuti professionaalne harjumus. Ei, mina ei õppinud siin, ma lõpetasin Narva gümnaasiumi ja siis õppisin Narva ülikooli, Tartu ülikooli Narva kolledžis. Selle asemel, et laste ja kasvatajaks minna ja lapsi kasvatada, midagi läks aga teistmoodi. Viimasel kursusel sain ma aru, et ikkagi ettevõtlus ja raha on huvitavamad kui haridus. Ja ma läksin ettevõtluse sfääri. Miks ma läksin üldse Narva kolledžisse pedagoogilisele erialale? Minu isa on 40 aastat töötanud ujumistreenerina ja vaadates oma isale, siis on see, oli see minu arvates lihtne eriala. Ujuda on lihtne, vilistada samuti lihtne, õigesti õpetada ja pedagoogilist haridust oli vaja sellel erialal töötamiseks. No, aga lõppude lõpuks kujunes niimoodi, et ma hakkasin tööle, hakkasin raha saama. Võib-olla ma ei ole Andreiga ühel nõul, et raha on täiesti kõrvale vaja jätta alguses. Võib-olla gümnaasiumi vanuses võib-olla suhtutakse asjasse teistmoodi. Kas meil on siin 10. kuni 12. klassi gümnaasium õpilased, kaks inimest, ülejäänud on kõik nooremad. Ülejäänud on alla 9. klassi, selge. Seepärast raha on küll tähtis, aga summa, mida me rahana saame, sõltub teie harjumusest, oskustest, teie kogemustest ja teie väljaõppest, mida te võite tööandjale pakkuda, mida te oma rahaandjale saate pakkuda. Sellist sõna võib-olla ei kasutata, aga see kõlab õigesti. Aga selline küsimus. Sa läksid kõrgemat haridust omandama ja siis ma statistikat ei tea, aga 50% võib-olla on umbes, see on kuskilt ülevalt võetud number, et pooled saavad aru, et nad ei ole läinud sellele erialale, mitte seda õppima, mida nad oleksid tahtnud. See ei ole enam nii huvitav ja võib-olla see on just see teema, mis on teie vanuses väga aktuaalne, sest keegi vanematest mingis valdkonnas on sellega tegelenud, võib-olla on olemas näide, kuidas see välja näeb. Võib-olla keegi tahab kokaks saada sellepärast, et vanemad on samuti kokanud. Mida sa arvad, kas see raske moment õigel ajal peatuda, mitte minna sinna, kuhu ei ole tarvis minna, vaid minna sinna, kuhu tahad minna? Sa oled alati valiku ees, teadliku valiku ees, et sa midagi pole võib-olla õigesti teinud, võib-olla natuke nutsid, kui aru said, et poolteist või kaks aastat on just kui ära raisatud. Pärast sa hindad asjad ümber, et seda poolteist aastat ei ole siiski kaotatud niisama, et sa oled ühe, teise või kolmandaga tutvust teinud, sa oled kohtunud inimestega, kes sul on selle pakkunud teise valdkonna projekte, mis on kaudselt võib-olla selle valdkonnaga seotud. Ma läksin ülikoolist tööle, mul oli teine eriala sotsiaaltöö ja ma läksin ülikoolist töötama Sillamäe narkorehabilitatsiooni keskusesse. Ja Sillamäe oli omal ajal suletud linn ja kui see avanes, siis avati ka uued projektid. Seal oli vaja töötada noorte üliõpilastega.
ja olid taolised sotsiaalprojektid. Ma töötasin seal pea 2 aastat. Töölepingu seaduse, töösuhete, seaduste, tööandjatega suhtlemise teemad, mis tundusid mulle sellised, et võibolla pole piisavalt teenitud, võibolla on solvutud. Oli hea koht, et teatavad oskuste kapitali koguda. Sein ei astuta sama reha peale, millele võibolla astusid see sinu varasemad tööandjad. Ja pärast tööd narkorehabiliteerimiskeskuses oli just kõige haibim, kui sinu boonustest sõltub sinu töötasu. Mida rohkem sa midagi teed, seda rohkem saad sa kuu lõpus. See motiveeris mind alati. Kui sa oled näiteks õpetaja, kui seal on kindel palk iga kuu, kindel summa, mille sa saad, ta teed oma tööd küll hästi ja suurepäraselt. Halb õpetajad pole olemas, me kõik teame seda suurepäraselt, aga kui sa mis tahes ettevõttes saad mingisuguse preemia või boonuse täiendava töö eest, siis see motiveerib sind. See võimaldab anda veelgi suurema panuse ja edasi püüelda. Aga nüüd läheme hotelli juurde. Vladimir oli Merisuu spa hotellis tööl. Ta töötas ka Soomes, et kogemusi omandada. Ma soovitan kõigile noortele, et kui on võimalus, siis vaadake ka teisi maid, vaadake teisi rahvaid, teisi kombeid. Kasutage see võimalus ära. Võtke sealt üle kogemused. Kindlasti Skandinaavia kogemused on väga šikaarsed või šikid. Investorid ostsid seal suuri turismibaasi, kus on cottage'id. Kotkas, Soomes, mere ääres, väga ilusad kohad. Seal on oravad, jänesed, soomlased, kohvi, õlu. Mul oli huvitav näha Soome seadusandlust. Mulle pakuti seal 2,5 korda suuremat palka kui siin. Me töötasime seal 2 aastat. See sai käiku lastud, see töötab praegu hästi. Ja siis võeti vastu otsus, et nende kodulinnas on olemas hotell, aga see hotell ei olnud meie oma, seda oli võimalik osta, seda oli samuti võimalik arendada. Me ostsime selle hotelli ja hakkasime siin kodus hotelli arendama. Me oleme ikkagi kodus, ka seda tuleb arvesse võtta, me tulime koju tagasi ja hakkasime siin hotelli sektorit arendama. Nii et kui on olemas võimalus elada praegu, mida ma võibolla isegi natuke kahetsen seda, ka minu ajal oli koolis väga palju erinevaid võimalusi ja projekte maailmas kivadata ja ringi sõita, see õppi, need õpingud olid tookord veel suhteliselt odavad, kasutage need võimalused ära, kuni need tasuta võimalused on, praegu on suur hulk igasuguseid projekte, kuhu teid saadetakse, mitte midagi muud pole vaja teha, kui lihtsalt sõita ja vaadata. On võimalik sõita teise riiki töötama, aga kogemused näitavad, et kodus on lõppude lõpuks ikkagi parem. Teises riigis sa võtad mingi osa sellest riigist kaasa, hea osakese, ja siin kasutad selle teadmise ära, et integreerid selle kodumaa kogemustesse oma armastatud linna. Kui on võimalik Euroopas, Venemaale, kolmandatesse riikidesse sõita, kui on võimalik sõita ja kogemusi omandada Erasmuse programmi järgi või üks kõik milliste muude programmide järgi, neid nimesid ma ei pruugi kõiki teada.
omal ajal ma olin taoliste programmidega Tadžikistanis, Armeenias, Prantsusmaal, Belgias, Rootsis, Soomes. Peaaegu kogu Euroopas oli võimalik liikuda. Nendes riikides on praeguseks väga palju tuttavaid. Nendele seminaridele sõidavad tavaliselt väga aktiivsed inimesed, nii et kui sa elus oled nii või teisiti aktiivne, siis on see väga hea algatus rahvusvaheliste suhete projektide arendamiseks. Kui õpilased sõidavad praegu rohkem Euroopa Liidu programmidesse, paari kolm aasta pärast need üliõpilised on juba ise ettevõtjad. Nendel on võimalik vanu sidemeid ära kasutada ja neil on võimalik oma ärikogukondi kasutada. Nii et siin kord veel kord soovitus, olge aktiivsed, tegelege väljaspool õppetööd. Igas ülikoolis on õppenõukogud ja õpilaste nõukogud. Meil on ka noorte parlamentid, linnaparlamentid, linnavolikogud. Seal on ka õppasutuste esindajad, ka seal me oleme tuttavaks saanud näiteks Martiniga üliõpilas aastate jooksul. Ja kui ma nüüd teie linna tulen, osalege nendes võimalustes, ärge istuge alati nutitelefonis, iPhoneides, kuigi seal on võimalik Salvadori Ingeri lehekülg leida. Nii et te võite seda sellega natuke aega veeta, kui teil aega jääb. Me rääkisime professionaalsetest oskustest ja vilumustest. Kõik kuni 9. klassini veel pole otsustanud, millega nad tegelema hakkavad. Hotellid ja ettevõtted, millega sa praegu tegeled. Millised võimalused on praegu õpilastel selles vanuses ennast praktikas proovile panna või ennast natukene tööle rakendada. Hotellis on ju väga palju erinevaid erialased. Tõepoolest, kui mai on käes, siis telefon ja e-post on täis teie soove ja kirju. Võtke meid praktikale, võtke meid suvevaheajaks tööle. Mul on 14, 15, 16 aastat vana. Siin ma võin tööandjate poolt öelda, et nad kardavad, et teil lihtsalt pole kogemusi. Martin parandab mind. Alates järgmisest aastast on lubatud võtta ka 16-18 aasta vanuseid noori tööle terveks päevaks ja 1000 eurot palka, siis 30% riik annab ettevõttele juurde, et seda tehtaks. Sellistes programmides, kui riik või keegi teine aitab ettevõtteid, et ma annaksin teile ühe töötaja, kes õpetaks teile tööd tegema, inimene, kes on teie mentor või praktika juhendaja. Kui ma võtan ilma kogemustat inimese tööle, siis neid paraku on praegu väga väike protsent. See on palju meresuu ja Ingeri hotellide näiteid, kus alajalised olid tööd saanud, pesid nõusid, müüsid jäätist, käisid saalis, restoranis, olid hommikused ettekandjad näiteks, mis ei olnud väga raske töö ja mis kerge ära õppida. Sellised variantid on küll olemas. Aga põhimõtteliselt, kui mul on olemas valik, kui mul on valida inimese vahel, kellel on sellel valdkonna kogemused olemas ja õpilaste vahel, kes tulevad lühikeseks ajaks ja septembris hakkab uus õppe peerand peale, matemaatika ja muu, siis loomulikult ma teen oma valiku nende töötajate kasuks, kellel on kogemused olemas ja kellega on võimalik sõlmida püsileping. Kui valitsus läheb nüüd sellele praktikale ja need töökohti, kus on õpilased subsideeritakse, siis natukene selles valdkonnas me saame paremuse poole liikuda. Üks projekt, mida me kavandasime siin linnas õpilastega läbi viia,
et talve jooksul te veedate siin teoreetilise osa, õppides ettekandjaks. Ja meie oleme kuraatoriteks ettevõtjatena teile abiks kogu aasta vältel. Ja siis, kui kooli vaheaeg on käes, on meil aktiivne hooaeg ja meil on palju raha, mida me saame teile palgana maksta. Ja meil on palju inimesi, kes soovivad teenuseid. Siis on võimalik rakendada inimesi, kellel on kas või väike kogemus olemas. Ja siis lühikeseks ajaks me võtaksime teid tööle. Aga pigem neid, kes on kutseõppekeskuses juba Jõhvis siin või Sillamäel juba teatava väljaõppe läbi teinud. Meil on üks struktuur mitmes linnas, motiveeritud inimesi, abituriente ja õpilasi me võtame suurema hea meelega vastu. Sarnaselt Andreiga ma olen restorani businessis juba väga kaua töötanud ja ma näen, et huvilisi ja kes tahaksid kokana töötada on väga palju ja inimesed ei hakka kunagi loobuma söömisest, kokkad on alati vajalikud. Meie kui ettevõtjad alati mõtleme sellele, me vaatame, et inimesed, noored spetsialistid voolavad meilt ära Tallinnasse näiteks, see on meie jaoks suur probleem, kuna meie palk Narvas ei ole võibolla nii konkurentsivõimeline, aga lisaks Tallinnale on meil on ka Soome, kuhu meie kokkad rahulikult võivad tööle sõita ja neil tuleb mitte eriti rasked soome keele eksamid teha küll selleks, aga töötamise võimalus avaneb juba tänu sellele ja siin on, kui meie keskmise kokka töötasu on 5 eurot tunnis, siis Soomes on minimum 13 eurot tunnis. Siin me peame aru saama, et kui meil on kõrval taolised konkurendid, me ei kao kuskil ära, me toidame oma kalleid külalisi edasi ja me ootame kõiki praktikale, kui te olete omale eriala valinud, kas siis kokka või pesu töölise või kolistaja või laiali veo või mis tahes muu hotelliga seotud elukutse. Niin on esininud juba 2 külalist, kes võivad saada teie tööandjateks, kelle juurde saab minna praktikale, aga võibolla lõpetame üldise nõuandega, mida anda nõu inimestele, kes on juba mõelnud, millises suunas nad edasi õppima lähevad, kuhu nad ennast arendada soovivad. Ja mida soovitame nendele, kes pole selle üle veel järele mõtlema hakanud, mida nad peaksid tegema. Ma soovitaksin kuulake oma vanemate nõuandeid, see on tingimata vajalik. Mina kuulasin samuti oma isa nõuannat, läksin tööta õppima pedagoogiks, sellest ei tulnud küll midagi välja just kui, aga saatus kujunes selliseks, et ikkagi oli seotud haridusega seotud valdkond, kuhu kui ma sattusin. Vanemad ei soovita kunagi midagi halba. Osalege tingimata, nagu ma ütlesin, kõik võimalikes õppetöö välistes seminarides ja üritustes, kus te saate õppida, ärge häbenege, minna potentsiaalsete tööandjate juurde, pöörduge nende poole kontakti või Facebooki kaudu, teiste sotsiaalvõrgustike kaudu, mis internetis olemas on. Nad on samasugused inimesed nagu teiegi, nad vastavad teile, nad vastavad võibolla küll, et teil pole kogemusi ja me ei saa teid paraku võtta, aga te saate juba kogemused, kuidas suhelda tööandjatega. See on ka juba võimalus. Võibolla teil soovitatakse oma CV kokku panna. Teid võitakse aidata edasi rajaleidja kaudu. Olge aktiivsed. Pange telefonid taskusse ja kuulake, mida räägivad teile pädevad täiskasvanud ja osalege võimalikes üritustes. Tänan teid. Palju tänu Vladimirile, väiksed kingitused kutseõppekeskuselt.